السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أعزائي الكرام، عزيزاتي الكريمات، فيديو جديد على قناتكم تربويات مع الأستاذ محمد البخاري. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي ندير معكم لاكتيفيتي دو لا كونجوغيزون لا باج 18 بور لو نيفو 6 اماني دو لونسينيومون بريمير لو ليفري دابرونون اي دابرونونت ميز ابرونتيساج اون فرونسي 6 اماني دو لونسينيومون بريمير نوفيل إيديسيون الطبعة الجديدة. اليوم وصلت معكم لاكتيفيتي ديال لا كونجوغيزون بور اوبجيكتيف دو كونجوغي او بريزون دو لانديكاتيف les verbes usuels. يعني اليوم غادي نعرفوا كيفاش نصرفوا الافعال اكثر استعمالا في اللغه الفرنسيه فين في لو بريزون دو لانديكاتيف، يعني في الحاضر كيفاش غادي نحاولوا نصرفوهم. داكور، دونك لو بريزون دو لانديكاتيف دي فيرب اوزويل. داكور، هذا هو الدرس ديالنا ديال اليوم. غادي نبداو كما دائما بسو كو جو سي، ديك الحوايج اللي كنعرفهم. يعني هادو ما دائما كنقول لكم هادو سو سون دي كاستيون دو ليفالواسيون دياغنوستيك، يعني التقويم التشخيصي، يعني ما قبل الدخول في الدرس. دونك اسوسيي لي برونون كي كونفيان او فيرب كونجوغي. دونك عندنا لي برونون، هادو هما لي برونون ياك، وغادي نربطوهم مع لي فيرب هنايا. داكوغ، عندنا فينيس، عندنا ديسان، بارتون، شونتي، بارل. دونك هادوما افعال مصرفه وهادوما لي برون. حنا كنعرفين بانه بريزون دو لانديكاتيف كنصرفو بلي برونون اي لو فيرب. داكوغ، لو فيرب افيك لو برونون. دونك غادي نحاولو نجاوبو في دفتر. داكوغ، باش ما نكتبوش هنا في الكتاب، نحاولو نجاوبو. دونك سو كو جو سي، ce que je sais c'est la rubrique. Donc associé à un jeu, dirouhom ala chakl bhala ghandirou sel bisahm. Tu, vous, il, w hna andna nou. Nchouf donc hna finis, hna dessin, hna partant, chanter, parle. D'accord? Suivez avec moi s'il vous plaît. Donc, je, je, le présent de l'indicatif pour les verbes du premier groupe. Dans le premier groupe, les quittes célèbres ER. Je, il y a une terminaison de l'air, il y a E. Je ne sais pas, le verbe qui célèbre E. Finisse, machibou. Donc, dessin, célèbre E. Partant, non? ES. Donc, je dessin. D'accord? Je dessin. Tu, le présent de l'indicatif toujours, terminaison ES. Donc, parle. Parfait, donc allez, E, E, S. Vous, E, Z. La fois, chanter. D'accord? Il du pluriel, c'est finis. Le verbe finir représente de l'indicatif. E, N, T, S, S, E, N, T. Nous, nous partons en N, S. C'est bien, on passe maintenant à j'observe et je découvre. J'observe et je découvre, faites le texte. Faites des phrases. Suivez avec moi s'il vous plaît, je vais vous lire le texte. La culture marocaine. La culture marocaine est le reflet de son histoire et de sa diversité géographique. Musique, musique, littérature, peinture, théâtre, l'architecture mettent la lumière sur une civilisation multiculturelle. Tous ces arts finissent par avoir un grand impact, car il rassemble une large et diverse population arabe, musulmane, amazigh, saharien, hassanite et riche par ses sources africaines, andalouses, juives et méditerranéennes. C'est très bien. Donc, c'est le texte qui est dans la culture marocaine. Dans la rubrique, on va se poser un peu de questions. On va se poser un peu. Ça fait. Donc, j'observe. Et je découvre. دونك هادو هما من بين الاسئله اللي الاستاذ غادي يطرحهم على التلاميذ، غادي يطرحهم على التلاميذ. صافي، دونك لا كيسيون نديرو بروميير كيسيون، كيل سون لي فيرب. مانتون كيل سون لي فيرب، لي فيرب دو سي فراز. شنو هما الافعال ديال هاد الجمل هادو اللي كاينين في هاد لو تيكست؟ الافعال راه باينين. دونك نجاوب. دونك لا ريبونس هي هادي، لي فيرب سون. انا غنجاوب هكا، لي فيرب سون. افعال هما راهم ملونين هنايا. اي هنايا مات، فينيس، اي راسامبل. داكوغ، دونك هادو هما لي فيرب. سي بيان، نديرو واحد كاستيون اخر. دونك كاستيون للاسئله اللي غادي يطرحهم الاستاذ. صافي، دونك هذا السؤال الاول. السؤال الثاني، واخا ما كاينش هنا في الكتاب، راه غادي يطرحوا عليكم. صافي، دوزيام كاستيون، اكل طون، فاش من زمان مصرفين هاد لي فيرب؟ اكل طون سونتيل كونجوغي؟ سونتيل كونجوغي.
D'accord? À quel temps sont-ils conjugués? Chemin zaman, m'sarfin had les verbes. Donc, had les verbes, had m'sarfin, donc un jour. Les verbes sont conjugués. Conjugués. Sont conjugués au présent de l'indicatif. Au présent de l'indicatif. Au présent de l'indicatif. M'sarfin, au présent de l'indicatif. C'est très bien. Donc, moi, les questions, les mots qui interviennent, comme c'est la rubrique j'observe et je découvre. Deux ou maintenant, la rubrique je manipule et je réfléchis. Suivez avec moi toujours. Dans l'infinitif et le groupe de chacun des verbes en couleur. Radina, t'es l'infinitif, c'est-à-dire l'asl diel had le verbe, ou le groupe fin kain had le verbe. Vous savez? Daiman ghanhaoul njawb fi dfta. Je manipule et je réfléchis. Je manipule. Donc, c'est pas je manipule. Donc, kaloli, l'infinitif et le groupe. On va dire bhal jadwal. Ça va? On dire bhal jadwal. Verbe, infinitif, infinitif, ou je n'en ai au groupe. Ça va? Le verbe, adna l'oul, hua, e, hua. Tani adna met, m'bad adna finis. من بعد عندنا غاسومبل داكور اي لانفينيتيف سي اتر بور جروب سي ان اوكسيليير ثروازيام جروب صافي سي ان اوكسيليير دو ثروازيام جروب بالنسبه لمت سي لو فيرب متر صافي سي ان فيرب سي ان فيرب دو ثروازيام جروب داكور ثروازيام جروب فينيس ici C'est le verbe finir. Et finir se termine par ir, donc c'est un verbe du deuxième groupe. Verbe du deuxième groupe. Pour rassembler, c'est rassembler. Rassembler. Rassembler avec er. Donc c'est un verbe premier groupe. D'accord? C'est un verbe du premier groupe. C'est très très bien. Donc, le chose il faut que vous fassiez, c'est de poser la vidéo. ديروا لو بوز ونقلوا داكشي صافي كنتمنى تكونوا كتفهموا معايا ندوزو لا دوزيام كيسيون توجور في لا روبريك جو مانيبول جو ريفليشي كونجوغي سي فيرب او بريزون دو لانديكاتيف ا توت لي بيرسون اي اوبسيرفي لور تيرمينيزون كيقول لك زعما هاد لي فيرب اللي درناهم دابا نحاولوا نصرفوهم في البريزون دو لانديكاتيف مع لي بيرسون كاملين بيهم صافي دونك غادي عاوتاني غادي نديرو بحال جدول صافي نديرو اتر لو فيرب اتر Dis-le le verbe mettre. Le verbe mettre. Aussi, radindiro, le verbe finir. Tout meuf l'akhir, radindiro, rassembler. Assembler, le verbe du premier groupe. Ça fait. Dis-le je. Dis le verbe être, je suis. Dis-le les pronoms bêta, tu, il, elle. Nandiro, nous, vous. Il du pluriel et elle du pluriel. Je suis, tu es, elle est, nous sommes, vous êtes, ils sont. Pour le verbe mettre, je mets. Blamana, ou d'nictable les pronoms, ça fait. Tu mets. S avec T. Et si mets de T, quand il y a deux T, add en NS. Maintenant, il y a M de T, AD, E, Z. M de T, E, N, T. Pour le verbe finir. Fini. S. Fini. S. Fini. T maintenant. Donc, S, S, T. Je vous débâche dans un nom. Fini. Deux S, O, N, S. Fini. Deux S, E, Z. Fini de z s e n t. Maintenant le verbe rassembler. Rassembler, je vais dire le er, on zidou les terminaisons, tout simplement. Rassemble. Je vais dire e avec je. Rassemble. E s avec tu. Rassemble. E. Rassemblant. Semblant, ONS. On a rassemblé, EZ. On a rassemblé, ENT. La conjugaison des verbes
proposé ici dans la rubrique j'observe et je découvre. Vous savez? C'est bien. D'abord, on va essayer la règle. Je retiens ou bien je construis la règle. Suivez avec moi, s'il vous plaît. Je construis la règle. Complète avec les éléments suivants. On va essayer la règle. On va les éléments. Groupe, présent, régulière, irrégulière, moment. Groupe, c'est-à-dire le mjmoua. Présent, c'est le présent. Régulière. De façon régulière, يعني منظمة أو وفق قواعد. بالنسبة irrégulière, يعني ما عندش قاعدة محددة. مومو هي لحظة. Ça fait. Le présent de l'indicatif indique une action qui se produit au où l'on parle. هذا le présent de l'indicatif qui indique واحد الفعل اللي كيدار في le moment, في اللحظة. Au moment où l'on parle. في اللحظة اللي كنهضروا فيها صافي الحاضر هو واحد الحركة او لا واحد الفعل كنديروه في اللحظة اللي كنهضروا صافي هي مشات مام le verbe être et avoir ont une conjugaison très le verbe être et avoir عندهم واحد la conjugaison اللي هي irrégulière صافي اللي هي ما مضبوطاش بواحد القاعده مثلا اتر ماشي كنزولو لو ار او كنزيدو لي تيرمينيزون افوار ماشي كنزولو لا او اي ار او كنزيدو لا شي تيرمينيزون محدده نو كتبدل كومبليتمون هاي جو سوي tu es il elle est nous sommes vous êtes il elles sont pour avoir j'ai tu as et là nous avons vous avez ils ont elles ont les verbes du premier groupe هيدو irrégulier هذا premier groupe comme ça المجموعة الأولى أفعال ديال المجموعة الأولى كي سو تيرمين بار او ار اللي كيتسالاو ب او ار الا الي حنا عارفين بان جميع الافعال اللي كتسالا ب او ار سو سون دي فيرب دو برومي غروب الا الي الي سي ان فيرب كي سو تيرمين بار او ار مي ايل ابارتيان او ترويزيام غروب اي سو دو دوزيام غروب كي سو تيرمين بار اي ار اي كي سو كونجوغ كوم رجير اون اون كونجوغيزون عندهم واحد الكونجوغيزون ريغولييير عندهم واحد لا كونجيغيزون اللي هي باينه كتزول او ار وكتزيد تيرمينيزون كتزول اي ار وكتزيد تيرمينيزون تو سامبلومون صافي هنايا الا لاحظتوا قالوا لي دوزيام غروب اللي كيتسالاو باي ار واللي كيتكونجيغاو بحال روجير لو فيرب روجير سي ان فيرب دو دوزيام غروب كتصرف بهذه الطريقه هذه شوفوا معايا روجير كيقولوا لي انه يتصرف بهذه الطريقه ديال روجير جو روجي S. Tu rougis. S. Nous, il, donc tu, il, elle, rougit. T. Nous, rougissons. D'accord? C'est ça. Terminaison du verbe rougir, présent de l'indicatif. Donc, il y a IS, IS, IT, I2SONS, I2SZ, I2SENT. C'est très bien. Ah, d'abord, tu fais. Donc, il y a des verbes. Pas le verbe partir, maintenant. Ou un verbe qui est célèbre, IR. Ou alors, il y a un verbe du deuxième groupe. Ça fait. Et tu m'as dit, je vais te faire. Donc, visiter, le verbe visiter, à qui fais-je qui est célèbre? Donc, 15 ou le ER ou 15 ou le terminaison. E avec je, ES avec tu, E avec il et elle, ONS avec nous, EZ avec vous, et ENT avec il et elle du pluriel. Finir, à qui fais-je qui est célèbre? Adi, on a 15 ou le ER ou 4Z, S, S, T, 2S, ONS, 2S, EZ, 2S, ENT. Ça va? D'abord, deux les verbes du troisième groupe, mais je m'en ai dit. En une conjugaison, un tout mouah de la conjugaison liée irrégulière. صافي ما عندهاش واحد القاعده ديال التصريف irregulier صافي irregulier دونك هنايا في هذه الحاله irregulier عاودناها جوج المرات ما بقناش فراغ اخر regulier درناها group درناها وهاد present ما درناهاش دونك present ما عندها حتى معنى في هذه الاختيارات هادو صافي ما عندها حتى معنى دونك هذا راه غلط دايرينه اللي دار الكتاب راه داير هذا الغلط هذا وغادي يستدركوه في الطبعات الجايه ان شاء الله دونك لي فيرب دو تروازيام غروب سو سون دي فيرب ايغريغولييغ اللي ما عندهمش واحد القاعده ديال التصريف كيتحفظوا بداك الطريقه وصافي لو فيرب بروندر مينتون جو برون شو كيفاش كيتسالب دي اس شو كيفاش نزولنا له زولنا له دي ار او وزيدنا له دي اس افيك جو دي اس افيك تو ودي افيك اي ال مع نو شنو درنا له زدنا له ا او ان اس مع فو زدنا له او زد مع إلى ال دو بلوريال زدنا له ان او ان تي تابعو مزيان بوفوار شنو درنا له شو بوفوار كيفاش كان افيك او شو كيفاش ولا افيك او بو جو بو تو بو إلى ال بو نو بوفون
شو كيفاش عاوتاني؟ شوف دابا هنايا ولات لنا بأو، أما مع لي تخوا بيرسون سانغوليي كانت بأو بو. دابا نو بوفون، فو بوفي، إيل بوف، عاوتاني ولات لنا avec e, ça va. Donc tabou hadouma, ce sont des verbes du troisième groupe irrégulier. Le verbe aller, hal être ou avoir, ta wa irrégulier. Verbe du troisième groupe, je vais, tu vas, il va, nous allons, vous allez, ils vont, elles vont. D'accord. Donc c'est bien, ou bien d'arrêter qu'on commence la vidéo d'hier, l'homme, les canquiers, ce fait mon tâche, mon kitab, nous avons mis apprentissage en français, sixième année de l'enseignement primaire, tab al-jadida. Ou d'ars, d'hier le présent de l'indicatif pour les verbes usuels. Donc, bach m'écouche vidéo twil bzaf, radi, n'touqaf hnaya, bach inch'Allah, le vidéo l'kadim, radi n'dirou les exercices d'entraînement, d'il atadarab, et les exercices d'évaluation, inch'Allah. كان معكم الأستاذ محمد البخاري والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.